Uani aallakaatitami PNC-mut atatillugu tussiutinik tusarnaassaagut. Naakilai toqqaannaq PNC-mut tunnganngikkaluartut PNC-mi tussiarneq qangali kalaallit ileqqorisarmassuk PNC-lu upernaami pisarmat tulluarsinnaassapput. Erinarsortuussapput Arnannguaq Rosing Olsen aammalu Karl Kreutzmann kaalertarpattagissamik ingiortaajutigisassalluni. Taakkualu marluullutik angerlarsimaffik Neriusaamut ukiup ingerlanerani arlaleriarlutik erinarsoriartarput nuannarineqarluartumik. 593 aallarniutiginiarpara. Jiisusip taaqqani. 593. Taava 24. 24. Guutiga illimmi atussavarput. Sikkerniilluni naasaq atussavarput. Ulliup taamasanni piinssi qanoq atortarpisiuk taamani? Tamanikkut meeraaninni eqqaamasorujussuuara tutsiarpalaa ullaakkut Kangaamiut inukinnerugallarmat nuuan. Qanormi ullut marluusarmata pinsimi qanoq atorajuttarpa taama? Ulloq taanna pinsi angineq atorajuttarpaa utoqqaat soorunami tussiartut. Ila tussiuterparpassuit nalusai. Immaqa inuttut. Aap. Naava erinarsuutiniippoq. Nuilersoqilaarsoq erinarsuata. Immaqa amerlasuut alanngaangajattarpaat. siunnersuutiniittoq. Inunngorama nunamiilerlunga. Ikani atuarput maani atulaassavarput. 56, tussiutini 56, toqqorpara uummatinnut.